Так, артын қарап айтпайсың, әріңді қарап айтып ал. Анда қандай әріп сал? Ти. Ти, дұрыс. Так, ұмытып қалсаң, ар жаққа қарай өзіңе қойып қой. Артынан қайталайсың оны. Си. Ай. Дима, Бима. Би-би. Дима. Экс. Так, что пора? Айрыгыңа қара. Так, қате болса аржаңа ой. Ки. Экс. Дамлю. Y. Андрей Наташ. A. A. Эйма, има. Ис. G. Ай. Ай ма? Қара. Жағын аш көрді ол. Айналып кетті да. Тез, тез. Ұмытып басам, байлай бір. Танысымес пе? Дай. Дай. G. A. Так, салыш қанша әріпті? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Так, енді неше әріп бір ағысында? 26 әріп. 26 дұрыс. Сен неше оны бұтып алдың? Неше әріпті бағана бәрі 25 болды. Бір таппадық. Енді менде 9. 9-ын ұмытып алдың, оны қазір қайталап жаттайсың, жарай ма? Тағы жеттей ма? Иә. Арасында сан арттырып, қырып, қалдың.